pilih yang nomor 2. Kalau kalian terserah mau pilih yang Naruto sound effect apa Naruto sound effect yang kedua, itu terserah kalian. Kita ekstrak. Nah, sudah. Coba kita akan ini banyak contoh nih, Amaterasu, Bagi-Bagi no Jutsu, Chidori, dan ini Chidori itu banyak sekali, banyak sekali Chidori. Oke, Tojo Giga, Fire Jutsu. Ini juga kaki Bonshin Black Naruto. Kaki Bonshin Kakashi juga ada. Kuchiyose no Jutsu. Akan. Ini jenis api ini guys. Oke, Sendan Odama. Akan Ryu. Nah, ini guys. Sudah ya guys, segini dulu video dari saya. Bye.